Revival AG Khrihfabu le hruaitu upa nanmah dihlak hmangin tuzing theng te ah Pathian bia chim khawhnak caanṭha ka hmuh caah kai lawm tuk ti kha a pakhatnak ah lawmhnak bia van chim ta ka duhmi a si. Ka thimmi Baibal cacang hmun hnih ah ka rak rel lai. Pakhatnak Baibal cacang kai thimmi cu Jeremiah dal 20 le dal 9 caang 11nak. Jeremiah dal 20 le dal 9 caang 11nak ka rak rel lai. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh, tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si lai. Hihi revise a hnu bik an tuahmi Bible si. Mah hlan i Bible ah khan cun a van chapmi pakhat te a um. Nan hnu i a rung um dingmi nan tefa hna caah thluachuahnak si lai a ti. Khakha pakhatnak siselaw pahnihnak kai thimmi Bible te ka van rel ṭhan lai. Rom dal 8 relnak 28. Rom dal 8 relnak 28 caang 20 le caang 8nak in ka rel lai. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngal. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha si ko seh. Tuzing ah tlangtar ka duhmi cu Pathian nih zei thil paoh hi a mi a fale kan caah cun a ṭha lei in a ser ko ti kha tlangtar ka duhmi a si. Asinain Pathian nih hin zeizong vialte hi kan ca a ṭha lei in a ser kan ti ko nain kan ton lio taktak ahcun mah cu a bia cu kan rak ei kho tawn lo i kan dolh kho tawn lo. Asinain Pathian bia cu a palh lo caah a tling fawn. Bawipa min thangṭha si ko seh. Cucu kanmah hlan ah Pathian mi hna minung tampi nih an rak tuar. Mah hlan te ah ka rak relmi Bible cacang le Bible kong te hi tlawmpal tein hrilhfiah ta ka duhmi a um. Nihin ka dirhmun hi ka van dir tikah ka ṭahnak ah ka lu a fak dih, ka mitthli ruangah ka mit a phing dih, a sen dih. Asinain zeicahdah ka dir khawh timi te hi Jeremiah tuanbia ka rel tikah ka nunnak ah thazaang a ka pek tuk. Pathian rian hi Pathian nih a kawh hna tikah hin an ṭuan ning hi ai lo cio lo. A cheu cu a kawh hna i lunglawm tein a ṭuanmi an um bantuk in Jeremiah te hna cu Pathian nih a kawh hna tikah, Jonah te hna cu Pathian nih a kawh hna tikah hin lungawi tein an cohlang ngam lo. Jonah le bang cu a zam tak. Jeremiah zong nih hin a zam tak. Pathian nih Jeremiah cu a ui rianṭuan a fial tikah a thil ai tim ai tim i lo deih a thli ko. Sinain Bawipa nih lampi ah a auh ṭhan. Bel a tlumi pakhat a hmuhsak i Jeremiah zohhmanh khi ka miphun hna cu mah bel a tlukmi bantuk in khin an tlu dih cang ee. Va kal law nangmah nih vang chim hna Pathian nih. Video zetla nih an zeihmi le bang ahcun Jeremiah zaangfak tuk dawh a si. A ṭih tuk bu, a phun a zai bu in Pathian ka ngamh lo ee, ka si kho lai lo ee, ka ti kho lai lo ee a ti bu in a kir i a thil tom te he Bawipa a rianṭuan ai thawh. Jeremiah nih cun zeidah Bawipa na ka fialmi a si ti tikah Jeremiah Pathian nih a fialmi hi a fawite mi rian hi a si lo. Siangpahrang pi kha na sual nai chiar a hau, na thinlung na ṭhum a hau, Pathian bia na ngeih hau, cuti na tuah duh lo a si ahcun zohhmanh hngawngkual pi kha lai lei ahcun nan theih ko lai khi thil phur tikah hngawngkual i tuah i cu hngawngkual in thil phur a si. Cu nih a langhtermi cu mah duh ning in cawl khawh a si lonak kha hngawngkual tang i ummi. Caw nih hngawngkual tang um tikah amah duh ning in a um ti lo, a mawngtu duh ning in a kal. Sal sinak phun khat langhtermi kha a si. Cucaah hngawngkualpi he cun a vong kal i zohhmanh, Ka miphun hna hi nangmah na thinlung na ṭhumh lo i Bawipa lei na kir lo si ahcun hi hngawngkual tangah hin na um hau, sal sinak ah na um lai. Cucaah na thinlung ṭhum ko. Jeremiah nih siangpahrang a va chimh. A hngawngkualpi cu thing a si caah a chahpiak. Asinain Pathian nih a za lo Jeremiah a kal ṭhan thir hngawngkual i tuah ti le thir hngawngkual in a fial i a kal ṭhan. Profet vialte lakah Jeremiah hi a ṭapmi profet a si. Pathian rianṭuantu lakah hin kamkhat lei in cun a rianṭuannak ah a hlawh a tling lomi pa ti zongah ti khawh a si. Zeiruangah a ṭuan chungah hin a bia hi an ngaihpiak duh lo. Asinain Bawipa ah a hlawh tling cemmi pa profet pakhat a si. A dih dongh tiang in kawl in cun tessa ngei tein Bawipa rian a dongh tiang i ṭuanmi pa si. Jeremiah tuanbia a hramthawk in a dongh tiang kan zoh tikah a nunnak in retheihnak in a khat ve. Cu tikah Pathian nih zeitluk tiang in dah a ti? Zeitindah na minung hawi tlik na zuam hna i na sungah cun rangtum na zuam khawh lai? Zeitindah hi bantuk nih rawn sasawi na tlik i na sungah cun Jordan kuangpi ah cun hramlak le bualak ah cun na tlik khawh lai? Pathian nih thazaang a pek. A nunnak ah hin a har taktak ve. Israel mi hna nih an ngai lo. Asinain tunai a donghnak ka van chimmi te ah khan Pathian nih cun thazaang a pek lengmang i Jeremiah a ngan 18 te hna ah khan cun tlaksertu pa nih um a sernak kong khan Jeremiah kha a hmuhsak. Pathian nih cun hitihin ka tuah khawh ve ko si lo maw? Tlaksertu pa nih a ṭha lomi cu a hrawh i a thar in a ser ṭhan i a ṭha deuhmi zong a ser ko. Cu bantukin nan Pathian hi ka si. Ka mi hna nanmah hi ser ṭhan kan duh hna. Nan rawhnak hmun in keimah nih ser ṭhan kan duh hna. Jeremiah Pathian nih hmuhsak dih. Cu tikah Pathian bia cu a ra i tunai a ngan 29 a mel 11 i ka relmi te ah khan Israel mi caah Jeremiah nih biaphuan a chim. Cucu zeidah a si? Nihin ni ah hin ee nan caah vanchiatnak a si lai lo, keimah nih ka tinhmi hi cu keimah lawng nih ka hngalh ko a ti. Israel mi hna nih an rak hngal kho ve taktak lo. Asinain Bawipa nih a hngalh ko, Bawipa min thangṭha si ko seh. Cucu vanchiatnak a si lai lo ee, minung lei kap i vanchiat in a ruah i sungsatlak in a ruahmi kha keimah nih cun ee thluachuahnak a kan serpiak lai. Nangmah ca lawng hmanh a si lo in nan hnu i a rung um lai dingmi nan te nan fa nih thluachuah an hmuhnak ding a si lai ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. A mak tuk Pathian bia hi a tlin rih lo ahcun a zum a har tuk ee. Pathian minung mipi calcal hna man nih dawh an rak theih khawh lo cu. Job hi a kong hi ol tiin kan chim tawn ko nain put yourself to other shoes an timi na mah na sining te kha midang keden ah khin vai chia ve hmanh an dirhmun kan vai chia ve hmanh cu lawnglawng ah khin na theih lai ti si tikah Job nunna hi pulpit cung i aupi hi a fawi nain aw kha theory timi shadow a thlam a ummi pawl le silome ruahnak khi le practical reality timi hi ai van vulei tawn a har tuk tawn. Asinain mit nih a hmu i kut nih a tawng i Pathian bia a dirmi hna cungah Pathian nih a deuh fawn hna lo, a bia tling zungzal fawn. Bawipa min thangṭha si ko seh. A zul a har tawn le si ko. Bawipa nih zeitik hmanh ah a deuh bal hna lo a mi a fale hna. Job zong cu aw a sung zatlaknak kha zoh hmanh u, nan theih dihmi tuanbia a si caah tawinak in ka chim lai. A ngeihchiah a chawva vialte a sung dih. Nihin ni ah hin Thantlang khuapi nih kan sunghmi le Job a sunghmi hi ai zet nawn lai dong aw. Job a sunghmi cu a mak ngai cu kalauk kha thong thum a sung cu. Kalauk cu atu zipka pakhat tluk in dawh anmah chan ahcun a man a fah lai cu. Zeicah kalauk pi khi thil phurhnak le khualtlawnnak ah khayisi khuallam sau an kalnak ding caah an rak hmanmi a si. Cucu thong thum an thi. Atu lawng tein thong sarih an thi. A fanu a fapa an thi dih. Mak tuk. Kannih cu kan inn kan lo lawng kan sung rih. Kan minung kan him rih Bawipa thawngin. Bawipa min thangṭha si ko seh. A fanu a fapa an sung dih. A caw an sung a sung rih. A la a sung rih. Khakha atu chan phaisa in i tuak selaw a tam tuk lai dung aw. Asinain pawngkam minung nih an zoh tikah amah Job thazaang pek si loin thazaang chiatnak in bia an chim i Pathian an hlawtter. A hnak ru a simi a nupi lila nih na Pathian cu chia ser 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 law hlaw cang ko tiah an ti. Job nunnak khan tuar va har lai dah kaw, har lai dah kaw tuak hmanh u. Asinain Job nih a chim khawhmi cu Bawipa nih a ka pekmi a si caah Bawipa nih a lak ṭhanmi si ko cu te. Taklawng in ka chuak le taklawng in ka kiar ko lai a ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Cu bia cu minung bia in ai chim thiammi si lo. Pathian ṭhawnnak in a chuakmi si. Bawipa min thangṭha si ko seh. A mak taktak tuak hmanh u. Asinain a dih dong tiang in Pathian hneksaknak a tei tikah cun a donghnak te ah khan na hmuh lai Job kong ah zeiti kha Pathian nih a let hnih in a cham ṭhan ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Pathian nih hin aw a kan sunghter sawhsawh lo, tinhmi ngei in a mi a fale zumtu hna ca an kan sunghtermi a si. Thluachuah chap an kan duh caah si ti hngal fiang hna usih. Kalauk thong thum a sung kan ti lio ah Bawipa nih a chap le thong ruk bak a pek. Tu thong sarih a sung kan ti lio ah thong 14 bak a chap. La a sung dih kan ti lio ah lapi lawng tein thong khat bak a pek ṭhan i cawtum lawng te hmanh in a tuah tuah in tuah thong khat Bawipa nih a chap ṭhan. Fanu fapa pahra a pek ṭhan i fanu pathum a ngeihmi hna hi vawlei cung mi vialte lakah ai dawh bikmi an si ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. A tuar lio ah khan cun a har tuk. Nihin kan dirhmun ah cun Pathian kan hlawt cang hnga dong aw, kan chiatserh cang lai dong aw. Asinain Job nih kaa khat hmanh Pathian a mawhchiat in a vuivai lo. Nihin ni a Lai miphunpi, Kawlram phunpi kan tuarmi le Thantlang nih kan tuarmi ruangah hin Pathian cungah in maw vuivai cit lai usih, vuivai citciat hlah usih. Bawipa sin i kan vuivai sual si ahcun a thluachuah kan sung ṭhan sual lai. Bawipa, na tuahmi hi a hngalh har ko tiah nihin ahcun kan ti ve awk a si ko. Zei ruangah? A kan tinhpiakmi kan phak rih lo caah kan hngal kho lo, a har tuk. Pathian tinhmi hi a hngal har bak dong aw. Psalm number 73 ah khin Psalm caṭialtu pa nih zei a ti? Bawipa a hme hlei ruk ah na tuahmi hi ee a hngal a har tuk ee, ka hngal kho lo, a hngal in ka hngal kho lo ee. Zeicahtiah minung lei ka zoh tikah cun miṭhalo, misual, mipuarhrang mi tu hna hi an nun khua a sau, an rum, an lian, an ṭhawng, an cak. Hi hna pawl ka zoh hin ka lungre a thei, ka cek ne tiang in a ka run a ti cu. A sia vang tuk ve ko dong aw. Zei ruangah Pathian khuakhan mi a rak hngal kho lo. A tang lei te ah Pathian khuakhannak a hngalh khawhnak cu khoika in a biakinn chung i a luh ceu in a hngalh ṭhan. Bawipa min thangṭha si ko seh. Bawipa na biakinn chung i ka luh ceu lawng in e na khuakhannak hi ka hngalh. Kha hna pawl an kalnak lam kha fiang tein ka hngalh a ti. Cucaah Bawipa minung lei kap in ka sung rua ka tla rua ka rak ti tikah hin e a ti. A hme 25 26 ahcun zei a ti ṭhan kha? Bawipa van ah khin nangmah kan ngeih caah zeidah ka herhmi a um ti a ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Nangmah a ka khamtu Bawipa nangmah kan ngeihmi hi zeizong vialte a si ko ti kha Salm caṭialtu nih ai fiang ṭhan. Nihin ni ah vawlei kan zoh i kan kan sungzatlaknak kan zoh a si ahcun Pathian khuakhannak hi a hngal har tuk te. Inn hna kang cuahmah ko ahcun Bawipa sunparnak caah Bawipa duhnak a si ko ti hi a har taktak dong aw, a fawi lo dong aw. Asinain Pathian nih cun tinhmi cu a neih taktak ko. Vanchiatnak a si lo, vanṭhatnak a si ti. A tlin ni khua ahcun nihin ni i kan tonmi vialte hi kan lunglawmhnak caah a si dih te lai. Bawipa min thangṭha si ko seh. Pathian bia cu a pal lo caah a tling te ko lai. Zumtu hna kan lungsau khi a rak hau. Jeremiah zong cu tunai a ṭialmi hlan ah cun a lung a kekkuai, a thinlung a kekkuai ko, sihmanhsehlaw Pathian tinhmi a hngalh cu te nih cu. Tunai pahnihnak ka van relmi Rom a ngan pariat a hme 28 zong kha aw. Pathian nih hin a mi a fale hna i amah amah nih ai tinh ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte a ṭha lei ah a ser ko a ti. Minung khuatuaktannak in cun hi Thantlang khua a kangh cuahmah mi le kan loh cikcek mi kan sungh cikcek mi khi Pathian nih a ṭha lei in a sermi si hnga maw ti khi ruah lo awk a ṭha lo te minung lei kap in cun. Ka chim cang kha innkang timi cu ziru bak ah i can a si. Kan ṭhim kan la tiangin kan thakbare kheng tiangin a kang dih i zeihmanh a tang lo mei nih a liah dih cikcek tikah ziru in ai thok ding kan si. Nian Thantlang khuapi a pawngkam khuate kip ah kan zaam i zeitik khi dah kan fuh khawh lai i kan inn kan lo te ah kan i dor khawh lai ti dawh kan cuanh lio ah inn zalengpi inn za le inn 60 le ti a van kangh tikah cun zapi cu khualam nai tein thaizing ka va kir lai i ka inn te ka va hlam lai timi kha hlam ding kan nei ti lo. Khoika dah kan i dor ti lai? Hitihin maw miphun dang sinah le khua le ramdang ah le hmunka kip ah hin a zungzal in ralzam dirhmun in kan dir ko ne lai. Minung lei kap cun lungre thei lo kan ṭha lo te. Asinain cu pin lei ah cun ka chim lengmang kei cu hi bia te hi Pathian ṭhawnnak cu The power of God is beyond human comprehension timi minung ruahnak nih a phak lomi pin lei te lawng ah khin Pathian ṭhawnnak cu um zungzal cu minung phaknak tiang in Pathian ṭhawnnak hi a lang bal lo. Nihin kan minung thluak tuaknak pin lei ah hin Bawipa ṭhawnnak um ko ti hi ngaihchiatnak a tongmi keimah thawk in ka miphun hawi dihlak Bawipa i hrim ṭhan hna usih. Bawipa a ruahchannak kan nei ko ti hi thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Atu zing hi ti ka chim tikah hin hi Thantlang khua ca lawng ah si lo hi aw. Ramdang i a ummi ka miphun hawi vialte hna kanmah ca zong ah ai tel. Jeremiah nih zei ruang ah dah mipi kha a sawm lengmang hna rak kir u Bawipa hmai ah nan lungṭhum u a ti lengmang hna ti ahcun aw Pathian hmai ah pei Israel mipi kha an rak tluk cu an rak tlu hmasa cu te an tluk hmasa caah cun pei Pathian nih an tluknak in a kawh auh a kawh auh ṭhannak hna si cu Israel tuanbia hi nan theih lengmang ko. Miphun dang sal ah voi tampi an tang. Bawipa an auh tikah Bawipa nih a chanh ṭhan lengmang hna. An za hong long Pathian an philh ṭhan. Harnak chungah Bawipa nih a hneksak hna i a thlak ṭhan hna i a chuah lengmang mi hna miphun an si. Nihin Lai miphun atu i ramdang i a ummi vialte ka dawtmi ka u ka u le ka nau hna. Khaka na phaknak kha zei ruangah dah na phak? Rak zoh hmanh. Kan Kawlrampi uknak a ṭhat lo ruangah le hi uknak tangah hin i hruainak a ṭha lomi dinlonak fel lonak in a khatmi ram i um khawh lo ruangah na tli na zam i khaka kha na rak phakmi si ko kha. Zei ruang hmanh ah na phakmi si lo kha. Fimnak cawn ruah ah pinyaro tim phuh na ngan cha yau da ma ho Fimnak cawn ruah ah ramdang na phan lo kha. A ngaingai ti ahcun aw na ram harsatnak na tliktak ruangah si ko kha. Pakhat pahnih kutdong khiah te cu fimnak cawn zong a kalmi cu nan va um phum ko lai ee. Zakhat ah 99 cu aw kan harsatnak tliktaknak in a phanmi kan si kan i hngalh dih ko. Jeremiah chung zongah Jeremiah timi hna cu Egypt ram ah kan tli lai. Kan ram harnak Pathian dantatnak hi kan hrial lai nan ti. Nan hrial kho lai lo a ti hna cu Jeremiah nih. Hrial len hlah u, zam len hlah u. Hika ram te hin um ko law Pathian bia tu kha ngai u law nan thinlung ṭhum u. Babylon siangpahrang pa tangah cun nan hngawng cu dawn ko u. Nan nung lai i nan ram te hi Bawipa nih uknak nawl an pek ṭhan hna lai i sal sinak in an chuah ṭhan hna lai tiah Jeremiah nih a chimh lengmang hna. An ngai lo. Egypt ram i nan va tlik zongah khin aw khika hmun ah khin zawtnak in siseh ral in siseh kan dawi hna lai i kan hrem hna le kan thah ṭhiamṭhiam hna lai ti Pathian nih. Khoika man ah Pathian sin in zam khawh a si lo ee. Ka miphun hawi hna, America na um ruangah khan aw na lungpuam hlei hlah seh. Khaka hmun zongah Bawipa nih an dawi khawh kha. Dinnak he Bawipa sinah rak kir ṭhan. Dinnak pakhat te. Zei ruangah dah Lairam na chuahtak ti si ahcun dinnak a um lo ruangah ka zaam i daihnak, lawmhnak, nuamhnak a um lo ruangah ka zaam i ka phan tiah na ruah men lai. Khaka hmun na va phak zongah khan dinnak na ṭanh hlei lo a si cun Bawipa na cungah ai lawm lai lo kha. Na phaknak hmun kip ah Bawipa nih an dawi khawh kha rak philh hlah. Atu kan ram hi nan theihmi a si ko. Kum 70 chung sal bantuk in uknak ṭhalo tangah kan um. Cu kan um lio caan hmanh ah cun do Bawipa sin ah kir loin zum lo tu hna cu chim lo zum lo tu hna nawl cu miphun tampi nih hin kan cawn ve le a nungmi Pathian a biami Khrihfa mi ka si ai timi nih hin kan cawn ve le fiar le eihmuar le ziknawh le nuhmoi ngakṭah namnetnak thinlung kha Khrihfa mi hrimhrim Laimi hrimhrim nih kan hmang. Nan thei ko cu te a luan cia kum nga chungah zung kal tikah mitthli a tla. Zei ruangah? Dinnak nih, fimthiamnak nih ne ah la ti loin phaisa tingkul 30 ting zakhat nih ne ah a lak tikah a fimmi pa, a dingmi pa cu tangah thlak a si i a thiam lomi pa, a hrokhrolmi pa cu cungṭin a si tikah kan ram cu dam ti lo cu te. Nan theih dih ko, nan theih dihmi a si ko. Kan theih ko nain Bawipa ah kan kir lo. Kan kir lo caah Bawipa kut fak deuhdeuh in kan tuar lai. Kan tuar rih lai. Thantlang lawng si lai lo. Thantlang lawng nih tuar lai lo. Miphun tampi nih kan tuar rih lai Bawipa lei kan kir lo ahcun. Cucu ka nunnak ah Pathian bia ummi te a ralṭha tein ka chimmi a si. US ah na um ah, Norway ah na um ah siseh, Canada ah maw Germany ah maw na umnak ah khan na rianṭuannak ah khan na ding maw na fel maw rak i check hmanh. Khrihfami sawhsawh cu chim hlah u. Nihin ni ah hin Pathian rianṭuantu ṭhaṭha tangka ah a tlumi ka tam tuk cang. Keimah i ka hmuh ning ahcun nu i a tlumi cu personality deuh ah a kal mi tampi a hnursuang hna lo. Zu i a tlumi cu personality deuh ah a kal mi tampi a hnursuang deuh hna lo. Sual ciocio a si ko nain tangka i a tlumi cu miphun a kan hnursuan dih. Khrihfabu a kan hnursuan dih. Vawlei a hnursuan dih. Nihin ni ah kan ram uknak ṭhalomi zong zoh hmanh u. Uknak ṭhalo kan timi a hrampi cu chawva dawh a si aw. Selfishness mah zawn ruahnak lawng in a chuakmi a si. Cucaah khuazei ram ṭha hmanh khi vang phan law, van ram hmanh khi hei phan law, dinnak na dirpi lo a si ahcun Bawipa nih hell ah an thlak ṭhan ko lai. A kan thlak ṭhan ko lai. Cu ruangah cun pei phungthluk bia a ngan 14 a hme 34 ahcun miphunpi a lianngantertu cu dinnak a si a ti lengmang cu. Nihin ni ah hin aw nangmah le keimah cu i ta usila Solomon siangpahrang pa sinah cun kan fate men ko lai. Cu tluk i a nganmi Solomon siangpahrang pa rumnak lei ah, fimnak lei ah, thiamnak lei ah a nganmi pa nih vawlei ah nuamhnak daihnak a kawl lengmang i kha Pathian lungthin a tawngtu pa a simi Solomon a tuanbia nan theih ko cu teh. Pathian lung a tongh caah a halmi fimnak ruangah Bawipa nangmah lo in cu rian ka ṭuan kho lai lo, nangmah lawnglawng a pakhatnak ah a ti caah Pathian nih a hal lomi rumnak le nunsaunak a chapmi pa. Pathian ah a fek takmi pa kha aw a donghnak ah cun siasal biaknak chungah a nupi le nih an pialpi ti. A tuanbia a zoh a chia taktak. Pathian nih a cungah dantatnak tuah duh nain a pa David mithmai a zoh ruang te ah khan amah chan ah a ram kha dan a tat lo i a fapa Rehoboam chan ah ram hmunkhat te a uk pengmi kha ṭhen hnih ah ai ṭhen. Zei ruangah? Efesa ngan panga, a hme panga, hakkau hi siasal biak phun khat a si. Solomon a hak a kautu nupi thongkhat a nei zoh hmanh u. Cu a hakkauhnak nih siasal biaknak nih a lung an pialter ti kha Baibal ah kan hmuh. Nihin ni ah Lai miphun hna zong Pathian rianṭuantu kan si zongah aw vawlei i hakkauhnak i kan khah i a ti ko cu te Jeim ngan pali chungah vawlei he hawikom hi Pathian hi i ral a si na thei lo maw? Cu tluk i a thei komi minung zong cu daw cu hakkauhnak siasal biaknak chungah cun kan tlau tawn cu. Cu kan tlaumi cu kanmah caah lawngah si maw si hlah e, miphunpi pei a hrawh cu. Solomon cu a thi, zeihmanh a thei ti lo nain a miphunpi nih pei an tuar cu. A ram hmun hnih ah ai ṭhen kha hmun khat te um lang i chaklei pennak, thlanglei pennak, Judah pennak le kha Israel Samaria pennak ah hmun hnih ah ai ṭhen kha te. Cucu hakkauhnak siasal biaknak nih si lo maw, vawlei chawva nuamhnak kawlnak nih a chuahpimi kha a si. Cucaah ka miphun hawi hna, khoika na umnak paoh ah khan aw dinnak rak ṭanh law Bawipa lei ah rak kir ve. Kan umnak ah hin e pastor kan nei ve ko rak ti sawsawh hlah. Na kaltakmi na ram na khua hi Israel miphun taktak cu Bawipa nih kirter dawh kirter ding dawh ai tinh peng cu. Kan ṭheknak hna ram kip hmun kip in kan fun ṭhan hna lai i nan ram te ah kan chiah hna lai. Nan ram nan sak ṭhanmi inn kha nan haukulh vialte kha ramdang mi ka fial cang hna lai. Nanmah nih nan ṭuan ti lai lo ti dawh Baibal chungah hmun tam tuk a um cu. Asinain Pathian khuakhan nih a theih har tuk rih le a tlin lo caah hin zum lo in rak um hlah. A tling ko lai. Isaiah ngan 55 hme 8 chungah khan zei a ti? Nan khuakhan ning le ka khuakhan ning hi cu ai hlat tuk ee. Zeitluk in dah ai hlat ti kha van le vawlei ai hlat tluk in ai hlat. Cucaah nangmah khuakhan ning ah cun aw vawlei hmuhnak tiang lawng a si nain Pathian khuakhannak cu van lei in a si. Bawipa min thangṭha si ko seh. A tling hrimhrim ko lai. Kha Bible chung minung lawng si loin a leng minung ah pakhat te nan theih lengmang mi William Carey ti a min hi a thei lo tlawmte kan um la kan tlawmte la. Dam deuh nih William Carey kan theih. India ram ah mission a rak ṭuanmi pa a si. A hnu ah a minthannak cu American Baptist Mission in a minthangmi pa sin nan theih. Nihin ni ah Lairam ah Baptist ram chungah kan uar ngaimi cawnnak ah a min a dirmi Serampore kan ti lengmangmi William Carey rianṭuannak in kha ai thok i kha kalkat in meng sarih riat te hlatnak te ah rian a ṭuannak in Serampore Trio minung pathum dir in a dir i sianginn ṭhaṭha donghnak ahcun pakhat lawng hmanh a za lo i sianginn dangdang kha falei ṭet te hna an van tuah i Serampore cu a min a thang tuk. Nan rak theih dihmi cucu William Carey mission rianṭuannak a rak i thokmi si nan hngalh ko. La cheu cu Serampore hi kan uar ngai le khoilan sianginn na kai an van tiah Serampore ah an ti le voikhat cu kan pu pakhat a min ka chim lai lo. Kan pu pakhat nih khoile sianginn na kai a ka ti le kei hi Madras ah HBI timi Hindustan Institute Bible sianginn ah khin master ka kai lio ka ti le cu bang hna cun na kai Serampore ah pei kai ding si cu a ka ti. Le aw kan nih hi ATA timi Asia Theological Association i affiliated a tuah ve mi a ti hmanh recognize tuah ve mi si e ka hei ti le Serampore cu ka pu zeidah si ne ka ti le ka thei lo a ka ti. Muthai ah phun ah khin a rel le Serampore a theih na lo khan a rak ṭanh tuk le Serampore kong tu kha keimah nih ka hei hrilhfiah le Serampore cu cuticun cuticun ai thawknak cuticun pei si cu. Cun Dr. Samuel Ngun Ling zong Madras i siang ka kai lio ahcun a rak ra i kanmah Kawl Fellowship te ah bia zong ka rak hal i ziah mah hi ATA te hna zong hi i pehtlaih ding kan si ṭung tiah ka rak ti. Aw tu hi ATSIA ATSIA timi hi cu kanmah he zong hin kan i pehtlai ko i ATA zong hmailei ah hin cu ai pehtlai te ko la hei ti bantuk tiang hin bia khi kan vai ruah. La ka chim duhmi cu zeidah a si? William Carey kong in ka van pialmi te kha si, kha kong kha ka chim duhmi kha si lo. William Carey a tuanbia nan hngalh. Pathian rian a ṭuan i a rianṭuannak ah harnak ai tampi ai thok. Amah cu ka den siam chom te gobler ka den rem chom te in te khan paw ai cawm i te khan rian a ṭuan. A donghnak ah sponsor peimi he hna khan pehtlaihnak a chai tete khan amah tein rian a ṭuan. Ai zuam ai zuam i Bible press Bible ca chuah ding in te khan ai zuam i a donghnak ah cun a nupi le fale tiang khan an thi. A fa a thih lio le bang ah cun ruak vuitu hmanh a nei lo. Ruak vuitu a nei lo tikah amah bak nih a fa vawlei a cawhcawh i amah nih ruak a vui. William Carey nih hin India ram i an rak hman tukmi phunglam pakhat a ummi cu sathi ti si. Naite ah khan Kalazetka in Deepika nih khan video zong a rak i zeih nan theih ko lai kha Deepika nih. Mah ai zeihmi kha sati phun kha si nain a khawngsin te kha ka van philh zeidak si mah ti kha um. Ka chim duhmi cu an rak hmanmi sati timi cu a va a thih ahcun a nupi kha a nun bu bak in mei in khangh chih a si. Cucu minung tam tuk an rak khangh chih an rak bei cang hna. William Carey nih an rianṭuannak a zoh tikah Pathian min in a doh in a hmaan lo ee a ti. Video zetka zong ah an rak i zeih kha. William Carey a ngaihchiatnak. Ka hei chim duhmi cu Pathian rian a ṭuannak an a tuarnak ai pekchanhnak kha tampi a rak um. Pakhat te van chim ka duhmi cu mah cu ticun canamnak a tuah i ai zuam i a hlawh a tlin dengmang bak ah khan phaisa a neih lo chun tein ai zuam i kum tam tuk ai zuammi canamnak seh le a nam ciami ca vialte kha zan khat ah mei nih ekput a kangh piak. Minung sinah cun a lung he a dong cikcek. Bia a chim bak ve tunai i Psalm number 73 ka van chim phun khan. Bawipa na khuakhannak hi a theih har tuk ee. Ka hngal kho lo ee. A lung a dong bak. Asinain Pathian nih a van merpiak ciammam le cuticun India news pakhat a simi nih hmanthlak hmanh kha um ti hlah ramdang nih khan William Carey timi a mui hmuh kan duh a kong theih kan duh a hmanthlak kan kua an ti tikah hmanthlak nak hmanh rak um lo le hmanthlak hmanh um loin pachi saya pa nih a mui kha a suai a suai le a suaimi hmanthlak in khan ramkip a rak phan i a fawinak in cun ramkip nih bawmhnak an pek i a let tam tuk in a rian ṭuannak kha a hlawh a hung tlin ṭhan tikah zeiti a hramthawk ahcun Bawipa na rianṭuannak hi hngalh khawh a si lo ee na rianṭuan ning ka thei kho lo ee a rak timi kha thluachuahnak i a van leh tikah cun Bawipa na rianṭuan ning hi khuaruahhar a si ee ti ṭhan. Bawipa min thangṭha si ko seh. Hin Thantlang Laimi vialte nih kan tuarmi hi Bawipa na rianṭuan ning hi theih khawh si lo ee kan ti lio caan a si ko. Asinain Pathian nih a caan a za a ti tikah cun aye Bawipa khuaruahhar Pathian na si ee kan ti caan hi Bawipa nih a phanhter te ko lai. Bawipa min thangṭha si ko seh. Cucaah nihin ni ah Kawlram pumpi chung i a ummi zumtu vialte hna. Bible chung minung tampi kong a tawinak tete in van chim ka duh. Minung lei kap in cun Jesuh Khrih kha kan thah khawh cang, vawlei ah kan phum cang an ti i a thattu vialte an i lawm tuk i a ral vialte an i lawm tuk kan ti lio ah Bawipa nih nithum hnuah sunparnak he a thawhter ṭhan. Mi vialte khamhnak a kan pe. Bawipa min thangṭha si ko seh. Zohhmanh u, kan sung kan ti lio ah Bawipa sunparnak rak lang lengmang cu. Daniel cu a huatu hna nih khan kan thah khawh cang, chiandeih nih a ruh zong an ṭam dih cang an ti lio ah khan a thaizing ah cun Bawipa nih a van chanhchuah i siangpahrang pa nawl peknak in Daniel a thi lo e, a thi lo lawng a si lo hi, a biakmi a nungmi Pathian hi miphun vialte nih nan ṭihzah lai, nan upat lai ti fo a ti kha. Bawipa min thangṭha si ko seh. Judah tlangval pathum meiphu ah kan paih khawh cang hna, an kang dih cang lai, an thi dih cang lai an ti hna lio ah, an sung cikcek cang an ti lio ah an lakah Jesuh a um ve. An chuah ṭhan hna i an biakmi a nungmi Pathian miphun vialte nih upatnak an pek. Nihin ni ah hin e, Laimi cu e, kan Pathian nih a kan khamh lai e, a nungmi Pathian biami kan si e, kan ngeih lomi, kan ngeihmi, an hmu khawh lomi Jesuh a um e a timi an si nain zohhmanh u khih, kan khang cuahmah hna, kan thah cuahmah hna, an sung cuahmah cang e an kan ti. Atu lio ah cun a hmaan ko lo maw? A hmaan e. An mit hmuhnak ah kan sung cuahmah. An mit hmuhnak ah kan kang cuahmah. An mit hmuhnak ah kan tlau cuahmah. Asihmanhsehlaw kan chung i a nungmi Pathian bia le Khrih cu nihin ni ah hin an tei khawh lomi taktak cu a rak si i cu an sung an kan ti lio ah Bawipa nih a biartung a kan lehpiak i a dir tik ah cun aw, miphun vialte nih e, Laimi hna i an biakmi Pathian hi a nung taktak ko e ti hi an ti caan a phan ve te lai. Bawipa min thangṭha si ko seh. Aw, Kawl pawl miphun dang biaknak nei lomi, cuarpar tan lomi miphun hna nih an kan nihsawh tukmi le Laimi ti poah rian kaiter khawh lomi le thlanglam thlanglam lengmangmi miphun vialte kha aw, Kawlram pumpuluk ah hin Kawlram luatnak a hmuhnak le Kawlram i thlennak a hmuhnak cu Laimi hna thawngin a si. An biakmi a nungmi Pathian a bawmh hna i a nunpi hna i a ṭanpi hna ruangah a si ti hi tehte an khan ve te lai. Hihi Pathian bia a palh lo caah a caan a tuan le a tlai lawnglawng si. Cucaah miphun hawi vialte hna kan lungdong hlah seh. Bawipa nih hin aw, nan ca ka tinmi cu keimah lawnglawng kan hin ka hngalh a ti, atu han kan hngal kho ti lo hi aw, kan vaivuan hi aw, Pathian nih cu a hngalh ko ti philh hlah u sih. A kan timhpiakmi thluachuahnak a phak hlan ah hin cun a kha tuk e, a kha tuk, atu hi a kha tuk, a dol a har tuk. Asinain aw, a kan timhpiakmi ni le caan a phan tak tik ahcun e, a thlummi theitlai ah Bawipa nih a ser ṭhan te lai i nihin i kan chim lengmangmi a bia hi miphun vialte nih teten khannak a cang te lai. Cucaah Bawipa nih a kan timhpiakmi hi kan caah hin zeizong vialte hi inn a kangmi ruang, minung kan thimi ruangah a ṭha lei in a kan merpiak ti cu aho nih dah kan ruah khawh rih lai? Nihin ah cun a hmaan ko, asinain ni nikhat ah cun Bawipa nih a ṭha lei in pei lam a rak kan merpiak tak ko hi ti hi Bawipa nih tette khannak caan ṭha a kan pek ṭhan te ko lai. Cucaah zumtu hna, Pathian nih a kan tinhpiakmi chungah lungsau tein um hna usih law kan hmurka i sum hna usih, pakhat le pakhat i mawhchiatnak hi chim lo tein i ralring usih. Ani ruangah pei si cu, ani ruangah cutin khatin ruangah tiah hnulei thil ah sualphawtnak si loin Bawipa a tinhmi hi kan hngalh khawhnak hnga ding caah Bawipa in tuar khawhnak kan pe, hngalh khawhnak kan pe, teinak rak kan pe, na Thiang Thlarau in kan bawm ko ti hi Lai miphun dihlak kan dirhmun si ko seh. Bawipa nih kan ca a ṭha lei in khua a kan khanpiak ko ti kha tuzing ah Pathian bia kan i hrawm khawhmi siseh law kan chim khawhmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kai lawm.